J.I. Kathar pulote lake a-ong anihu ave amonit lo, a-Karbi lo lake. A-ong komatne, anihu komatne si chinine lake. Athema alangli kata Kathar, apiso ta Katharpi ke. Lasi anihu avelo lake. Kathar asor helo a-ong lo, Kathar asor helo akorte lo, Kathar asor helo asopo lo, Kathar asor helo amehai lo. Karbi angbong ke la inut nar amonit lo kechang. Non Sixth Schedule pangtang nai abang ta. Sixth Schedule along aron ajutang do itum Karbi Honghari atum aron, Karbi Christian atum aron, itum Homasa along si aron do mati di. Kurkur hijan ke itum ke chepang di chepang do longle bo. Ma long ma, longle ke di. Jongsi komatne a-ok langno abang jongsi klemdet pulote lason abangphu abang ke Homasa along pensi phlung phuji ke di. Kephlung kit nangji apor lo non ke. J.I. Kathar aphan kephlung nangji apor lo. Karbi Anglong arat atum, lapen dak Socheng Dhenta arat atum lo. Inut banghini akorte do pu, dak ho, kedo ke kali, achili, achili ta amuthe abangse pu. Lasi neli choningrilo bangso platform pen. Nangli jongsi Karbi akhei aphan chinghon, Karbi Anglong aphan chinghon, Hemprek jongsi nangji, Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote, aphu kaheno aparty along dodunde pen BJP aparty along nangchepa-okdun noi pusi neli choningriji. Sixth Schedule pangtang nangji pu apharman Diphu rongsopi along risomar atum aphan ari akan pave-et, ape ari pachephlok-et si tovar kapadam ingcham akam lo mati di lake. Aphu kaheno atum si hai ke lake. Aphu heno netum hai ma lason, cheplang hai ma. Rat anglum, anerlo erdamdang. Rat angno si ape ri chephlok si damlunlun, son atum aphan ingcham pu bete ma aphan si ingcham pulang. Lapen kapinkhat abang ke ingcham apo lo lake. Ingcham apo pulote lake J.I. Kathar si Sixth Schedule pangtang. Kejong ke Sixth Schedule pu ke MAC keman kangtung ong, MLA keman kangtung ong, MP ke keman kangtung ong ajoine si Sixth Schedule pu risi mason ne otpo lapen rat along nangpo, rat ta nangkroipo pusi kamatha, rat atum ta non ke kilu kelong arat kali non ke. Politically conscious lo non ke. ৰাজনৈতিকভাৱে বহুত সচেতন হ'ল এতিয়া কাৰ্বি সমাজত। Lason ahomaj aphan ke J.I. Kathar nangchongthui thekthe lo don atum. Lasi mo pen Rusing Teron pu, na J.I. Kathar a Sixth Schedule pangtang nangji pulote thero mane chonal bo pu. Reng-ang reng-ung ke thero atum ke longpen choi chingthang the mati di. Lasi ilitum ke thero kali ke, itum ke monit ke ho.